Ju don ho, ju kham ho, laiya chavai ho hi, na ngoh ngoh uva mai so hi, koima suboi lou, chama seh seh kisuboi bou chu. Houbung jong asuboi lou, assembly jong asuboi lou, ana ana insunga kisuboi u chu, alen pen hi. Houbung suboi koi a, houbung lamkai ho chu me. Ken tha masat pen dinga kakoi hi, Reverend Pastor ho sese gol tua, theng, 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 tha. O Lamlen a Thongmang chu, ju don lah lamkai hi, O Lamlen ho. Christa houbung mai pha uva kho, sopite khongai uvin. Thu khat kasei e tuni. O, Bethlehem jona che hiuvin. An sah peu chu, O, Bethlehem jona te ta. Oi, ta la sa. Christa houbung mai pha uva na themon, themon, thil khat kasei de. Tuni chan gai ho, organization kiloikhom nai, kina, kini lumam, ati loi hon, aum poi. Sum le pai hasan in iti jong le khat in khat na podoh a, khat genthei jong le khat in atu a, i don khom hun na la ham, tala don kare. Eiho sunga i koi tabang, adam mom jong le sakhao i so vai kithopi jiu na la, tala kare. Ale hola hi ju don a kinel bau tam nei nei kha uvam, ta loipa khat nei nei kha lou. Hichea chu kasei hi ati sa, Thongmang chun. Hichea chu kasei hi. Christa houbung ho toh kilo lou hel diu ahi. Ajeh chu Christa houbung ho chu assembly seh le kidel gogo jing u hi chu. Tuna kasei chu, houbunga mi akai tam louna hi kakhel lai le, akai ho jeh a kai lou ho hi kai lou e. Nge the ta kasei chu. Akai ho jeh a kai lou ho kai lou ahi. Upa khat chu Tongjang in counseling abol chu, he pa ibola hou nakai nom lou, napengthah nom ham, vangam nalut nom ham, tile koi vangam lut nom lou, koi macha um da, koi um da. Ahile, Pathen houin kai in lang, Pathen na Pathen akipe tang, tile, vangam jong kache nom tahi e. Ipi jeh a, nanaonu in vangam kache ding tia pat a, vangam a kimuto kit jong kadet thei e. Vangam ati a nop vang a. Paite hon, Gangte hon, Paite ho le thokang a nom le nom deh ponte ti chu la na. Ahi tabang a hi leiset a namu da ho, vangam a namu kit jong chu nadet thei lou. Hiche tabang a houbung a jong hi, koi ham khat chu, koi ham khat a houin kai nom lou chu. Koi ham khat a, koi ham khat chu lhagao a lhadah chu. Alhadah pa jong kahoi lou, mi lhadah sah pa jong kahoi lou e tuni. Khatcha kapanpi lou e. Tuni chan geiya kasei chu, Solal jeh a, mi khat lhagao hi tuni chan geiya lhadah lou ahi, Pathen thangvah in. Hallelujah. Pathen mi khat chu na um umna a, na chen chenna, min kitilkhouna nanei ding chu me. Hijeh chun tuna kasei chu Pathen thilgon chu, to know him. Pathen hi het dinga, leiya napen ahin, nahet ding lou, Pathen nahet lou le, Pathen plan chu, Pathen thilgon chu nachunga aguilhung poi tia kalai.